بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا رمضان مهجة كورين أرغم كوريا جندية دينما ده تلمي برنامج أرغم رمضان مه كوريا مجندني تراه نما دفعوجا أهم ما أرغم كوريا بسما كوريا جندية قطع مي برنامج كوريا جندان هم ميرة أرغم مي دينما ده تلقى وقتا كي ورا dati wagutuka waatarume wara boda wagutu ifahattagen kuriya gendani eme maamugoteka 20 minute komswaraka nasihatuga baskurnote ilmi waahaka dekkuma fahuga suwal kurma dihawar community difal gorme generere nimmala fawan enas mi ramadan mohuga mi wagutuga algonume komswaraka div kollana gagana ka 30 war community waah dekkuma fahuga den suwal taka fanarak mut difa algonume nimmala nirat kurabbi mire algon waah dekkuma gastu koffama mawduaki kiti qur'ana behe gotu adi kiti qur'anuge maakama ya gulun hori bay waakata adi kiti qur'ana ki barakatun furigen wa fote den algonuge mi telegram channel la swana mi kama gulun hori de diuma algon forward kolla fahimima mi de diun algon jumla goteke mirege mi mawdu wa dakka eruga kiyamun danan ade sharh korumun gendan adalme rajya gaves mi mms dane ke qur'anuge maakkan mati verika ma komme muslimakos ekan hitu gadin qabul qur'an ke qur'ana ki barakatun furigan wa fote allah taala wa qur'an fa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun timan allah kale fanuga macca bawa levvi barakatu barakat tari foteke kitabun anzalnahu ilayka mubarakun yadabbaru ayatihi ay ega ayat takamedu mistakun بسنا في كركر مشي وليتذكر أولو الألباب أديك سبب بديك أهل ورين إكان هندما كرمشي إيكا إبا وحيك زريان الله تعالى فمهم كانت تلاد كرم فهو كما بسنا في كركم إيكا إبا عبرتكم عبرة ديبكتم الله تعالى بابا للفوت بركات تلفوتك أرغن ميدانا وني كيت قرآن كيبا ميها برك جنوة قتم فعادا إبا كوري سواب دموغا إتربس إميهكا bara gina goeggoton eba eki goeggoton Allah taala emihage daraja mativeri korwa hewmaga magudakkawa emiha bara gina kantattan Allah taala eba devvawa em qur'anaki barakat terifot em fotugi fatta femihako abajjaregen nudan Allah taala ay korwane toha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa kalek fanu gamacca kitu qur'an bawa levvi kalek fanu abajjaveri womaka nune ege mane ki mihako akitu qur'an ge fetti kitu qur'an wagota uluni ehmejjam allah taala emiha ko gelleni no korwana duniye gas ade akhiratu gas aswara bodu kamen kitu qur'an ge ahulu werinnaki sadafun ge bekalun gari hun hariwagen asfave mi anhem bekambadako mi ilmerege dariye kaven quran beenum vi khalifa e zamanu khalifa den kaven quran edunima den wara undo kamen e khalifa ak mihaka kamen hushali mekan raddu kuruma ehna silmeriyaga dari kambadunna kibe sama wara bodu ilmeri den ekamana efahar beennu khalifa kamen kuraka den khalifa gorikom skantaka sab den mi ekamuga wahaka hushalunima mi aya kiya vidalu kama bay ilmeri bayan korwa fawe toha ma anzalna alayka alquran dishka kadek fan gamacha kit qur'an bawa levuni kadek fan abajjeveru makannune emege muradaki qur'anu ga hulwerin emihege kanta komme gotaka dekam ga sallallahu taala emiheka dunya akhiratu ga bajjerikan liwan tekit qur'an tilawat kurumge wahaka mire argona mi boda takka beenum waniden kit qur'an tilawat kurumake hame ekani mi ege lafsuta kiumennu ebe ewa kalgun mi liumuga waswan bayan ko faygotun kit qur'an tilat kurmuge de bawaten ilmeri eba bayan korwa ege tere ekkamaki kit qur'an ge hukumta tilawat kur tilawatu ge lafsu ba ilmeri beenu kuram ekama bes ege muradaki kit qur'an ungeni ega wa hukumta denegan ega wa khabarta qabuluko ekanta tanfiz kurum mi kit qur'an tilat kurmuge ebbawe emema muli qur'ana amal kurmuki istilaat kurmuge wattare den devana baawati kimi algon me amukom me tajweed ilmuga yaade amugotegga muslimuga mi wa dakka bahus kore baawe tilawatu lafdhiya kit qur'anu ga lafsuta tilawatu kurum emema
mi kit qur'an ga lafzuta tilawat ko mi kiyaba goen rangal kuruma kis waram muhim ka hen khas ko bodati kutta nukiya kit qur'an bawa levvi gota kiyewe to maseke kuruma ki waram muhim ko mehmema komme mihek maccas wajib min warabbe kit qur'an tilawat quran daskura adi muli ummatu macca kifayatu ge fardu gotuga levi fawa min waraswe qur'an ge hukum tawge tafsili hukum ta misalaka qariya kan nuni negen fadanota girat tawge tafsili ilmu mi kifayatu ge fardu emema mikan algon me warangala deneganna wan den algona kit qur'an saka ramadan maha mewani rabbuda gulifa ramadan maha kit qur'an baba lebnu masar kama befa algon tane hamargene hom beenume khatim qur'an besadi sunnatu kan eka bar wala bay daliltan e bhori mutlaq ko wartu kan asfa hemema rasulullah sallallahu alaihi wasallam jibril alaihi salam ko ramadan maha gahti kit qur'an mutala korba muraja korba vekamun bayin merin dalil nangawa fon kit qur'an ginan kiyawa mashade salafunga bekal sura me jamaatu ka namaz kura aruga kit qur'an kiyawa damu namaz ko riyal kon kurma ki mi wardogen asfa wa kame da amilne khama khatim kurma ki um ki sama aida wegen wa kame enema kit qur'an mi fadan kiyawa komme mi haka darume sawab libiken de mi tafsir da tirega baade එහෙම ජුම්ලා ගොතක තින්කම මෙෝති තිලාවත් කරම එක්කමකි ආයත කියවුන් අම තිලාවත් කරුන් හතෙම කරන් කියවුන් දෙවනකමකි මානතක් දෙනගේ මානය එක්ක කියවුන් දැන් තිම්මනකමකි මේ කීත කුරානගේ හුකුම්තක් දෙනකම ෆෝය අමලු කරුන් එමි තින්ගො ඉවසේ බදිබෙගෙන්ද එමි තින්ගොත කර කොම්මෙ ගොත සල්ගොම සවාබ එබ හාසිලුවේ එහෙම කුරාන් කියවුන් ඔන්නනි මිසාලක ඒක හැම එකනි ගොතකී ඇති මේ කියවාෆා ege maanade amal kurum mi timba jama mi wegemme semihaka furihama sawaba libige embede adi hameka ne emihaka mi gitene koms ebbayakan amal korave wagutegga ekamuge sawabuge libigende ehme qur'anu furihama sawaba ede miha mi tinkantaves kurun mara muhim ankit qur'an tilawat kurma behekutun nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis korwa fawani man qara harfan min kitabillah falahu bihi hasanah wal hasanatu bi ashri amsalha la aqul alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun mi war mashhur hadise tirmizi riwa korwa fawa adi Sheikh Albani sahakama vidalo fawa hadis ke maana ga mewani Allah ge fotum emme akurek kiyawa fi mihaka seyokame veye kom heyokam ege dihako heyokam fade alif lam mim emme akurek kamuga timak defan hadisen nukorwame ehnas alifaki akureke lamakis akureke ade mimakis akureke ege maane ke alif lam mim kiya fi mihaka tiris heyokam Allah taala liuwan ehme mi hadisun algon menna migeni kit qur'an hama ekani tilawat kolluma kiwes daruma sawab nibigen da kamek den e fadota ehin ayate gami wahi korwa angwa me wani kit qur'anu ge maanata denagatum ge muhimmu kama ege hukumta denagatum muhim kama bekotu kurin algon mita mi bayan kore ayan e kitabun anzalnahu ilaykum mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab be kiyawima ade efo e amedu visna fikuruko egen handuma kurma Allah taala wani angawafa den efo ga mimani kit qur'ana amal kurmu ge ba kit qur'ana amal kurma ki wara tanawas wegen wa kam hem algon islame shariatu ga bawala fa komme kamaka amal kuri kamuga ves algon men hama kit qur'ana e amal kurevne kit qur'ana bar waragina hukum take as adi rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnatu ga se bar waragina hukum take asfa adi Allah ta wahi korwa fani man yuti ar-rasul faqad ata Allah rasulullah sallallahu alaihi wasallam kiyaman ganna miha emiha ko e kiyaman gannani Allah taala ehme mi dekamake waki nukorevene dekamen adi mi dekamuge demeduga qur'ana sunnata demeduga evs fushu erume evs nuwe ehme mi islam sharia furihama mani mi dekamuge macca adi mi dekamake evs ma wahi Allah taala baba labba fawa mi de etchaki sallallahu taala hadoratum baba labunu etche qur'anu ga Allah taanga fawani wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinu kamaka behegutu kelefan amille raweka etche vidal nuwan em Allah ta wahi korone wama yantiqu anil hawa kelefan hawa nafsakan emseche vidal nuwe henes duniyevi kankamuga mi madina ga hinga de duniyevi bek kankamuga dandu veri kama hangurama kuruma mi fada kankam kelefan amille rawe befar mi hama insani tabiyatu ge dashun etche vidalwa hadda wahenes deenuge hukume bayan kurumuga ekelefan egi wadagana bayan kurubwa ekelefan egi wada nugannawana wahi ge zariya ek egen ekelefan wargina halattawga madu kurubwa faswe em kit qur'an amalu kurumaki mi degot balar sama amalu kurum
والله تعالى هي كرواني فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى تمن الله حضرتهم هدايتك ما أتوجنما ين أدي تباوا ميهك نوي مغفرة مس أدي أباجر مس دم هي كرو ومن نعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا تمن الله ذكرهم اكباوا ميهك في داتي اندغو ديرولمي ادي قيام الدو اميهك محشر قرباني نفن ميهك غتوك لو كانوا ميهك غتوك قال رب لما حشرتني يا دين اميهك بونان تيبا مي تيمن رب كيفه تيمن دولن نفن ميهك غتوك تي محشر قربي وقد كنت بصيرة من دنيا قولني لولا فن ميهك غتوك تنو تا هي قران قال كذلك اتتك اياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى ifadaan tibaa gaatan Allah taala ga ayatan aye henes tibaa ekama furagas tinot handumanat taali wakadhalika alyawma tunsa admi miedu tibaa handumanate kollevene ifada ehmema mi asdo mi kamuga ilmerin dakka furi waaka khulasa den kuri sura hamil merin bahus korwa waak furu dakka furi masale mehme ege maane kalgumen rood mahuga ami kevar homa khatimek kuran kiyomaki samawarnangalo kameke hame gotan esawabu itura bodu kolluma itur kolluma edenama mi ege ituran ham komis bagutan huskorovan tarjuma sama kiyawa vidalumbi hame egota mi ekiyawa ecche enge ecche olum fila ecche aliga hama kit qur'ana egota amalta battan kurmaki hamalgon menna ituru sawabu take dibigen daane kame adi mikan qur'airuga annana komis waraka mi olun ara kantattan adi kit qur'ana ki wara mi ilmuge wara bodu mastare hemen beren bayan korovani mi nisful ilmu kotuga islami shariata balairuga dini ilmuge maagano de mastarake qur'ana sunna em git qur'an ege deba ko fa ebba ege muradaki mihako mi dini ilmu ganairuga ebba mi annani kit qur'anu hukumta anebba mi annani sunnatu em mihako qur'anu gawa hukumta daskura masakke qur'anama ena evani ilmuge deba ko fa ebba misli fehma mi qur'ana sunnatu ge ilmu mi furihma mi wani ekati anekacca ege ali ge hema qur'an ga wargina hukumta rasulullah sallallahu alaihi wasallam wani sharaha kurawwafa hema mihako mi qur'an kiyawima emiha neenge kantatta ge horda nunege maana mi olungara kantatta ge horda be farda mansukh fura aytta ge sno tanabba haltoga emiha ya kiyalima beeru fushu ge maana hen gotaka dehawa bayin aytta hure ke to qur'an ge masuyuti رحمه الله ليوبا فوان فوت الاتقان في علوم القرآن أي ميدا هم مم مشهور في مي قرآن أبغى علم نوت قرآنك ساينس سبه قطو ديفا وإما مشهور فتك أي سيوتيجا ورجينا بابو تان إيجا همانوبا فواد سيوتي كوري مداغ النبي هكيك علم بدينجا مسكت تان إكوربا فسيوتي رحمه الله وني إفتو ورجينا chapter تك بيان كوربا فإيجا ترى مي إبابو أي الوجوه والنظائر كنت قرآن قابا إن اللفظين إكي معنى إكي تنتنو غانا لفظو توغي بابا سويتي كنو أفوان أي مثال كفتنة بيفارو مي أستان شيركو غمانا أنا بيفارو هين كمانا جساتو يدان هم يقول تايبوري اللفظو إكي تنتا إكي معنى مثال مي محصنات مي لفظكي نساء سورتو غبايت تنتنو غا مي كابني كوغن mi faida uhsin misal ihsan umge maana misal kaabni koggen hori mi hegge wahaka me muraduga atwedan ade enu maana togu satwedan em el lafsu kit corona ki tantanuga ki maana ga ebahure beenun kore femme e wahaka elmeri tafsir ko dakkawa em mi he ko quran ki evamun dairo ade tarjama misal ki evamun dairo faregga mi olun ara kame dimavedan em ibn abbas vidalone gota mi he ko olun erima ilmerina sual kurima den emihaka hagigatuga elibigen dani mi hagigi ilmu nota emihegge mi jawharek nota jawahire fada mativeri ilmu libigen dan ibn abbas vidalon hema mi allah ta odum ware vessavi mes ege saw misalaka mi saile mi annani enun to bay farbad mati sarhatto gaima ege terege eba hure mi sailu nokumega annero eki mi jawahir to sege terega hadi mi HSS ege tere bahure den H saaf kurima ege tere mi dibeni mi jawahir takebs mi ay mi warun hadawa taraz suratu ganzala min as-samaa ma fasadat awdiyatun biqadariha mi ay tafsir kurum ibn abbas radhiyallahu anhu vidalo fawani ei asto mi hego hituga ofede sual toge misaleke emi heko mi
kiyevima e ufede suwato ge jawab limun den emihaka e libeni hama jawahir fade echke eka ena wargadya hifahettuma libigenda wara mativeri kameke libigendani ema qur'anuga me sunnatuge fettan hama min text kiyamun dar hunnan olun arafan kantatta ege emme bodu misale kalgon atweflam misale dakkal mattaka dannawan misalaka kuriga ekgotages warutamuda behumuge ilmu kiyaf nebbe folok nisa suratuge mi devana soffa ahuluwalagen kiyavem saka devana soffa timmana soffa I anem badar warutamuda behumuge huriha asasi gawatake e de soffa ge terega evan warak gina wahake tan e warak gina hukum tan Allah ta evani wara kuru kom me eti bayan korwafa edi ayatu de mi soffa ge terega ekam e ilmu misaka mehko wagut tigen hama hun nuniyama enhar wanden kiyewa fanetiyamu me qur'ana sunnata ijma qiyas me horiha ta sahabe kan bas fuloto ali kiyewa fanetiyamu hame kani e ayetta me kiyewa lima kadi ma bodoka wartumuda bahanne gidan enas me wartumuda bahan daskorawa beflun e daskorani hama ayetto ali gehenas e aguligen wardu hadis taka adi ijma ya sami hori haachen ekollagen wake babtaka bahalagen mi ege hisabu jehumuge ilma mi hori haachen ekkon e daskorane hema faharek gama ayatu ga manaki alim faharek negidan mi ayatu ga mi bunanakom wahake to mi misalaka ebu hori bay kantatta el lafsen asotima mi ayatuga ijmaum waki maneka ilmerin e nangawafa anen ayatuga hama elafsa sowa ijmaum ehem maneka nangawafa ebu ehem mikala kantattan olum filani ilmerina sual kuri mehem Allah taala hi Qur'an fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun tebe honne genyam inge mi hunga tuga aha shehema kit Qur'ana sunnatu ge ilmake abadu semi havre ilmeri mi hun karin faada hasil kokken kuriya deve gota oin ilme sahabe kon zamanu sure meda hama besama ekan ote ekotuga di Qur'ana sunnatun barolu wafaswani ifada adem mikabe ot ibn qayyim rahimahullah war rangol misal jassafa behmedi umuga sekal gonwan bayan ko zadul maaduga ibn qayyim dalwani masadaga rangol gotaki tartidu ko kiyawa Qur'ana med visna fikur kuramun kiyamu ke emme mativeri kam bodu adi daraja gotun emme mativeri gote adi gina kiyamu ge sawab adadu gotun badaru gina gunagan ve egotum furta mihage misala ki bodu jawahira sodaga kuri mihake misala nuata waran aguhuri alaku minimum kuri mihe fade adi devana mihage misala ki warak gina diruhamun sodaga kuri mihe fade nuata waran aguhiyo aluntake minimum kuri mihe fade ehmege maane ki demihunna sawab diben adi maane akko noke kamga sawab diben inshallah hame gota maane akko kiyum noki enage sawab boduwegen daana kameke ehme mi misaka mi annani mi wara muhim musu men nuata duas kole mi sabab bituro kenda duas kole e duas for misaka beenwani gina waqtu Qur'an kiyawa e hedo karam masala funga wargina bekan e bahuri e gotan hama me ramadan ma hogina khatim kurma bar aluwa fa imam nawawi liwa fan adab hamatul Qur'an kiya fote mi kit Qur'an ufula mi hun not kit Qur'an ga hulu weringe adab akhlaqa be fote ega imam nawawi wargina genwa fan e salafunga bekan mi ekike hada mosum tadima misaka hajj mosum وتهجم فرتم دي هدوس رمضان مس ادوس تو جنا خاتم كرم بيكانو مي مسك كرم وافواكي وكي بيكانو غادي هو كان ريفاوي كان اسفاوا مسنا مي ورا مهم كامن هما موسن تو بينو هفا جنا كيت قران تلاوت كرم بس بينو كرم غادي اما ايغ علم اونغني مي شرحه تكيا مي كما هما وغتو هيدا كرم كي سما ورا مهم كم تفسير تكيو وين خاصه مساك ام تفسير كيومغ فرصت لبفا بيفلو قالون هم ريكومند قران انجليزي بهم كمغا ويسادي عربي بهم كمغا ويسما ابن كثير گ تفسير كيومن اي انه بدار كوريا فهوگ علمرين مستدا وحدك فوا گينا مي بس فلوتا جماع فوا ادي عقيده گتم سما ام رنگلو اف مي عقيده گلون هوري ايت تفسير كفوا ايرغا ادي فيگوهي مساتك بلكمغا ويسما ابن كثير كي هم ورا مي تحقيق قروا فوا بيكن ادي محدث ما يقول بدار إما جامع إما شامل دفتك ابن كثير تفسير التفسير كيوم فرصة اللي بفاورنا هم كان تفسير كيس هما ورا رنگلو إن شاء الله دين يفهوغا متابع ورا ديغو كوت ابن كيم قد كمان كميتا ميت كيادان مياتيكال نمالا विदालवनी मीस्तकं कीत कुरान एकी गोतन हजारों को दो कोल्ले दं मी इंता मी वाह दक्कन कीत कुरान दो कोल्लो मुगे नोबाकमा बेगोत दमिदालवन फुरतमे या अडोहुमा या कानुल्ला अडोहुमा या ईमामुं दो कोल्लो
e bay mihun kit Qur'an du kolla goten aduna e misaki tilawat korega dis kanunda aduna huma nuata yang imamun du kollun ege hukum takamet farwa koda kurun den devane e kiyawa ya imam vies en amal kurun du kolluma ega wa haramad halal kankama ega wa gota tabawun du kollu mi devanu kit Qur'an bay mihun du kolla den mimani timmane ega wa hukum takat tabawma dinuga astutaka farutawga mistakun hilafun umun yang hukum kurun du kollun adi Qur'anuga ayatakun yagin kan nulibekama qabul kurun bay mihun qabul kurun kit Qur'anuga ayattake dhanni echkam nota ege ilmu hasanwa echk gotuk eden bay mi fikuri goton asa hori nota aqida goton olun arafte mihun buna bahe ibn qayyim bayan korabani den afa miyanna adi ega evani hamekan lafsutake kamasha en ilmen nudibena kama qabul kurun adi rajyege kuriga war madu mih kulun Qur'anuge maanen ekkama qabul kura mihun egota mi bay mihun ule mi aqida goton olun arafte be mihun egota puna de mi fikuri goton bay mihun qabul kura gote henas rajyega amu kamennu adi hasuko mi zamanu ge ebiskotaka amu kamennu henas algona mi sheikh ko vidalu ko misra sheikh mi ko egota buna kamuga rajyege stemar kuri kamuke den afa hatarwane ege ayattaka medu visna fikur kurun du kolla e baballe faratuge murad denagatuma masakken nukurun ehme ma ekankama mi masakken nukurum kiskit Qur'an du kolla gote faswanai ein hituge horiha baytaka shifa farwa hodun du kollun ade enun echko ekamuga farwa hodun masakkekko kit Qur'an du kollun ege mane ke hituge balita kanwata insana midimawa ke mi warak gena nafsani kantattawge shifa kit Qur'anu gave derawuma hitam kurma kamboduma mi huriya kamage warak gena kankam kit Qur'anu ga shifa ve ade ege me bod dalila ki sahabe kan zamanu ga be kanunna ki wara burakon ulu be kan ade haguramataka wadagen amidarin du korabba wara bodati qurbani take me wadagen ne be ade warak gena fare be kan wara bodati hitam taka kurimati lanje fave amuli ailage kina mihum saka shahid wegen dio nuniyamun mi bodati zakham taka kurimati ve farwanu de umurge bodu ben hedo koranjo nota atuge tane waave nota enus wara dati undagu kante be kan hangoram tako esmedu verve se huriha kamaka ko huriha gonjehun taka ko futuhat ge dos faruga e madu wasilat taka ke be kalun hama kuriyen e wadagen nevi ham yaginum mes kitu qur'ana sunnatuga ekamuge bodu farwa baati en sargon website nodannam sak mihaka egotum mi undagu takeva doctori farwa no hodasha kenolgun midanna nehenas qur'ana sunnata kiwes ekamuge wara bodu mastareke adi war ginafara miha luikan dibigende adi hama ekko arangol forunga fursata sovekit qur'ana sunnata henas bain halatto hore ham miha nafsani gotum mi doctorunge ehinota diagnose ko adi mi base farwa spenu kuran jehe halat henas ha enun halatto ham adi mi ama ya ekkovvies sama wala rangol farwa kit Qur'ana ki me sivia case tawga hama jahidan hama hospital ga baam sehens enun halet tawga hama me miha wara bodu me tasalliyaka hin hama joma dibegenda achkit Qur'ana ki den efa me ibn qayyim dalwan maqala rasul ya rabbi inna qaum ittakhadhu hadha qur'ana mahjura mi aya kelefan bayan korwan rasula vidalwiye e aluga rabbe hamakasho timan ala gaumuga mi Qur'ana ki ekkiba kollafa ichkamuga hadafi temidalon kiti Qur'an ekkiba kollumuge bay wattarta anebba wattarta kabure kudavies isvediya huriha kamaki ves kiti Qur'an du kollumuge wattaru take adami furtama dium gato den devon dium ek tafsir ko kiya ka ma bodo wagutenne ehna sargonama koda koda kom mige mi suruhi kiyala dena adami ge suruhi men kiti Qur'anu ga angawa fawa gota amalta sida kurun den mi galun genestifa wani kuriga ilmere kamuga wa mi andama gotum mi ajurrige akhlaq hamatul Qur'an ga ajurri diwa fawa wara muhimmo ibarattari wahake vidal fawni mediumuga genestem kit Qur'an ungeni yang amal kormuge muhimmo kama behegotun salafunge bekale kamuga abu bakr ajurri rahmal diwa fa gohri basful takegge tarjama ke egotum ajor idalfa mi fatta men mehen gato kit Qur'an kiyawa kujjaku kit Qur'an kiyawa iruga ayamed visna fikur khoggen kiyawash adi Qur'an ungenuman himmek kurasha adi ega Allah amur korbi kantatta
ko nahi korwe kantata kun duruhede washadi ena emme kamboduwa kamaki suren nemeni kon erakunto belun kamuga nuhadashe ehnas Allah taala devwa fawa ichaka medu fudi ehem mihunge gatun kan kamuga kin huttadan kon erakunto badasha adi tagwa weringe teren wani kon erakunto badasha adi hisan teringe terein wani kon erakunto badasha den enun sukit qur'anuge me eki ayat takan amal kurmuge muhimmukama behegotun mi nasihattake ajurri devwa fami bani hasako kitu qur'an kiyawa kudinna emi waran ibratteri bas fulutake hemalgon me tarjama kuffawan ehmema du'a ke Allah taala mennaki kitu qur'anuge ahlu werin kamuga levvon adi algon mennaki kitu qur'an tilawat ko ege mana ungeni yen amal kura baik kamuga levvon emira goda miha hisabun bespepulage sualen otiyam e fursato iba hulwala inshallah den hama diyumum mesadi me audio ke zariya me sawal karaben me wagut tere galor menna jawab de member kerat karabiya jawab de mun dana inshallah abdullah sharif ratamanne get abdullah sharif fahuga forte me nisham fursat arwan abdullah sharif enge mehar kimo demun dani enaya tenge sualaki ena rota komme rota ka miskina kaanteni to nuata rangalonten madukorani to doctor um ponani warat ane tuas wane gagataka ena rikawa and den ane ekkora fursato about inshallah paharika anna ramloma hamyavs nuko singa dane eponan me ehme mane anan ramdon ma hame me mas tigas me dekama ka gulen igeto me so fidiyaga wa dakkar eno olon arani sem fidiyaga watta ginavi manota e kaffara fidiya me kahala chistage me tere ilmeri bahus karaf wat mer tige ekkama ki me ilmeri vidal bayan korwa fani mihako emihegge netinge to me misak muskulu musabu nuniyam daimi bayyik sabun den emiha roda nu hifenakam war boda ham lafa korevne ebis emiha duniya goriya dok den roda nu hifenakam e halatu ga me emiha ko miskinun bahalam ingeto hama fidiya gotuga de member den devana halata ki mige me annane kalmaren wa for dakka forna miha kan ane roda mas anna iruga kuri roda mag rotan nu hifuriya mai kama gulet komseche bahaluma beotel mere bahus korawwa fawed salafunge bekon sahabekon sebure eki minbar taka ebse wada nugonna waki minbar kekamako eki minbar taka e bahaduma bekon bore wa fulo dakka wa ehme me wagta ki miga astoga me bayman sabtaku medalwe hane rodmasar farwa kodakama koroda hifa nuwanama me e bahada den mihar me feshe rodmu rotan hifafa erodmas nimuni manekka erode hifan ehme mi kaffara nota mi fidiyaga waage dakkawa el meri mi dakkawni egota inge to mi sahabekan bay bekadu mi dala funna chem alugonda ete bedin hama hurihama zabek fotta kunna ya warid fer asar taka mi huriha bedir alugonna mi egen mi engunu echaki ei mi baki minbar kandalegen denuga asfa wa fidiyen nun ehnas mi sahabekan bas fulun dehavani ade she usayminus erawya boda non ei mi komme secce bahala shemi hamisa ka ramadan mas farwa kuda kore fatane ramadan mas anna de so faaf veriwana kame am jumhur rena vidalo ne gote me farwa kuda kama kan ramadan mas anna irwas rota hifafa nuwana ma geldun rota hifafa nuwana me faaf veriwana den egota komme secce bahala shekamuge kaffara kotuga den f1 kas tauba fa me erodum hoge rota hifafa ane me erodum mas nimunima kuri erodum hoge rota kado kurashe hebe eme farwa kuda kan nukofa nuwana ma komme hen ebesasu bahakan nu jade hama sadaqatu ka baba ke hame ko beenu minbaraka behida necche waki kaffaren ega egota wartu egen as fennuwe ehmema khulasa ki mihar ummi de bedetto rangalu mugeden eme bodorkas emi hak fashon bahadan taje hen detto ehmema mi adi rangalu mu fursato tiyamo nu behes rangalu ane geto ane rodamas ayse farwa kodo kama kunota an mi rangalu wan kum gommi do tiyam hama fahum Allah Quran rangalu wima huri harotta den galo nokure wenaka fada gotaka den egota yagim vecche nam la qaddar Allah fada gota Allah ta nu dawashe enas efada duhen atwejje nama mi hama bahalan huri harota mahata ngeda den liumu seban suwal ngasekam mikolon nisham akora suwal nisham और सवाल की 5 फहर फातिह
kadiga matmani ma me hota hota da variety na guruan jaha den guruan jaha kunne yuwaga tiki kada sadaka warno kate kamita guruan ekkolo kiyo hunda rani kolo wa kadaka sakara jaha jaha ye mikala tek mihene aslo kine to kala hel ma ke hota da modwen to moni bas sawe modwen to ta wa kadaka مهار مي بفهم ما سؤالك ميكون ألف سؤالك مهار بيفار هوتاتا كدار بوره فتسفان دار هم كيت القرآن جهاف لأن يتنتنا بعد مساك واحدك مي تعدونا هنونيام إيقوت الديوم يكون كم التون مهار رانغلو قلت كي كان تنوديون تو ميكا بعد السؤال كورن يا تنتيجا مي دكولب سبعة تيجي تو أي مساك القرآن جها ميهم جها ejehun ekkamake devankamake etana diyun detto yaro me ket qur'an asto jaham wani rangalu gottake aduhan jaham wani ngeto me ade mitilawat kurun kamuga ves dinote tanegga barakiyawa nama mihun tibitanegga mihun eta tibe e laigwa gotaka laigwa tanegga so gota mitilawat ko barakiyawan man misaka bayako bar mihun tibitanegga menen e gota barakiyawa misaka miskitegga ves miskitege detto mo kit qur'an kiyoma alukamal lebifa tanekam etaga vesne misaka demihe ko tibiru ekakum misaka min namat qur'an inda karigenna miha kenne barakit qur'an tilawat kurume ilmer war boda nahi korwa fakan ba hadis to se kotan asfa ek konek maccha ket korwa nu kiya wash emma me bawtegi furdamo e jahaj ngalugana gabu kore nasto e kotan ekatan tan ke ha laiku gen nu korwa jakam sa mi hon nule ka diga ama ek neta mozzafun le ka diga ma bodu misaka adu ka da ko hi samasa ko ek ha ma ho nun ham kit korwa jaham me to den kit korwa jehumu gama e bahuri faada tak ke sama misala ka wargina mi ho kam mi korani tabarruk ko to nune baraka sokrodo nuata hendonu fattamun heyo echchakon fesumuge niyatuga ekamuko mi buna mastal den ebadima den mi gelmer bahus korawa me kakit qur'an me kidawat korever tebe mihun kanulla adu ha shemi aye baba lebunu gota admige maane ki kobato ilmeri me bahus korawa hema warak gina ilmerin e aye nangawa fawani namaduga tibe iru kit qur'an tilawat korevijjamu mi ya kanula adu ha shehuri ilmers ebbas hisabake den mi ehen tantanuga ya soge mi murada behten meren bahus korwa ekum ege maanen noge to qur'an jahatana kam adu gata ko e gota heduma ki qur'an laiku ma kamen no hemsaka ekashiga nuwa tantam saka dema firin eddan qurawa goton ekal waqto ge to qur'an ujaham silmere buri wa fulu dakka fe ekama laiku ma hado kan nuwati hemma algonda boda bore ne ka tantam ki qur'an nujahun den amisaka mi ko diye gossa me tanta me inna wagutuga me vihavas boda balagen anekat kuruna ega rangalu gotta ki den adu godanu ko ehnas me to bi gotto en kora kanta to nodanno misa faaferi wa hisab kostanu netana nudasha ke se gotta ka nudana kamko ekan kamuga me algonu menge visnu me hasso gotem sekan kora befulun ebe je rangalu kolla den mi wawta ke rajyega kuriga dimikan watin bolin tafatu gota inga to mihe ko misaka qur'an jahafiyamu bayem mi unan hisas fan mihe ko marwi kama hema mihe ko marwega nuni qur'an no jahane rajyega hanu lavaja funna war gina gege kama eruga aden e mihe ko marwi mekani qur'an jahan bara emma eves me mule ko nagalo visnu menno qur'an sama jahambi geges jahame kam e jahafi halategga me vihas bodan e demwa qadara ihtiram deveto badam ekhala wagotto boda jahammes vide me ma boda misa me hun nukule ma misa war me hun evgen hi samasa kora wagotto den nivvalam e kota wa haletto emma me de kolabbe so ekkamen e den me kal kantatta ke me dirulu mugalu bonna wakinuwane kantatta hem viwarakum me war muhimmu ibarettari wahake vidal fanna sahabe kam abu ayyub ansari ingeto ninge mikama sida gule riwayat nekam war gina massato algolmena dimawa mi mikahala undagu kankamuga libe war rangalu mi misale ingeto abu ayyub ansari vidalwani nabiya sama ebote wahi gotaka qado haja kurar mi tantam bina kuruma mi kankam yasha devwa faden e masale kislim beri ama sahabe kon zaman sura bahus kurwa masale den vidalo kom abu ansari sahabe ekale wahi gotaka nimma fonneka deke wada adno den vidalo timannu sham kare deero etantan khadafri mulin khilafash fahanata den timannu eba jehe timannu me qabul qura go sunnata khilaf gotan ekan quran qado haja kur den vidalwani den timannu men viwarakun ekan nukovveto badame etantanuge kura iruga den efo timannu men allah ta hadurtuga istighfar kon edi
dannava mehmema algon menna waawtaki mi sattain satta gotakak gena faharaku nukureve mi kankama deenuge kantattake mi haasoko mi mujtamaaga baawr mi hunna ko le iruga mi warak gena fahara mi qur'ana sunnatu gon emme rangalo gota nukurave haatte baade me haattoges ama nase heddigen waaka dakkagen mi rangalo kolle to bala mekam mi algon ma atun kam duwejja ma faafuse mi dannawa anikka wes mi kanka rangalo korene kihinetto bala egota as muslimna kuriya deuma islam shariatuga amur korabba barol wafon den beflok ebe ramadan mubarak dal fem huriya beflun swara baajo ramadan ma kede den ade hem beflok ebe suwal korwa kuma detta mi qur'an ge tarjuma tawtere emme rangalo tarjuma ko bato ingiresi ba ada algona mi beli tarjuma tawtere emme rangalo tarjuma kalun fene ilmi gotum bala iruga muhsin khan adi hilal da debe fulun livwa fadi saudi arabia ge mujamma malik fahad neramunda qur'an tarjuma ge e chapu e emme rangalo chapa kamal gona fennan den be fulun vidale ge bracket tak ginawi ma kiyala undago kama enas ilmi gotunna mi egawa mi reference taka mi hore acha balar emme rangalo ade emme accurate adi emme rangala tafsir tagga macca bina kokken mi aqida gotunna mi hore atuke emme rangalo fotek kamal gona fennani efe den hama egota mi ya jehigen dem sa sahih international tayar ko fa tarjuma ki kiyalam fasih tarjuma henes ben ayat tawga mi kon ayat kon fotet to rangali egotan ha fe algon hama dannawa dani hama muhsin khan ge tarjuma rangal kama den adi sebo ninga to mi ingres tarjuma wa dekkim de algon mi ishara kollana mi masada hori bay tarjumatan ebor ingatum saka ege tarjumat beenunu korobad misalaka rashad khalifa enake nabi kan dawa kurimi ene tarjuma wase bulingres tarjuma beenu ko genwa ham egota me muhammad asad ge sa me aqida gotum bay masalatan hori mihe muhammad asad be gotum mihare bohori me bay thesis ta bes liefa eme muhammad asad ge tarjuma gasse bule masalake eme if tarjuma beenu kor algon hasoko me ilmi gotum fasha ko dinno taala me din kiyawa ko me kala bes kujja ka recommend no quran gires bahun e tarjumata kiya kenas muhsin khan ge tarjuma algon emme rangalo tarjuma kama fennani geto den divehi bahuge tarjuma to ga ka ese bayan kolla den divehi bahuge tarjuma ta ka bala ruga mi rajye ge hori rasmi tarjuma ta uga adi se bohole bay mi kutta filwadan den ashari aqida ga sartas kum swarka ge bohore den bakru be ge tarjuma ke mashallah ekala masalatakum duru mashallah wara rangal tarjuma adi tiri ga sharah bes devwa fa bakru be wani ehma ilmi gotum ham me rangal tarjuma ke bakru be rahimahullah devwa fa tarjuma den bahru gotum bakru be astwal gona gabu kora bakru be tarjuma nete ei algona gabu kora bene hama blueprint ek gotum engeto ei hama muswadda no tami rafkon adeti oti echki ilmi gotun khiduma kora jehifa tarjuma hame ege me saka kuffilwa adi ekahala bay masakketta kuran jehifa tarjuma ekamako adi bahurwa gotum sarangolo kollan jehenot esiga ge fettuma egotoga ebuhuri bay kan masakketta ifotoga kuran jehenas mewta alona liben huri tarjuma to tere algona gabul koreveni emme rangalu tarjuma ke ama bakurbege tarjuma ko mogamko rajya ko rasmi tarjuma to ge buhuri bahurwa gotun ebure dite adi agidage masal hama bodwa ga hamanne nge to hamara kudi tantan kologa huri mastalta ke de huri hama bodan ashari agidage asaru tarjuma ga emme tanta me mastalta ke rat kora bakurbe tarjuma ga nuhunnan bakurbe mashallah wara bodo hedmata evani korabwa fa den dibe tarjuma scoring kora be هم ورا برضو خدمات كربا فان هنا سبب فلون كي يبي تشكاديغا ايوا كتب بيان كوري فخوري هم اصلاح كرنجه باي نغوتاتن ابوري ميهارو دي به ترجمه غدن ايغا به كندس ميهار ابوري دت تيسيس دي فالون انغيفاوا غتون راج්‍ය කුජ්ජකෝ හෙන්ගව මෙක්ක වනි මේ කම බෙහෙ ගොතන එක හොරි මස්සත් බයන් කරවා තීසිස්ස දෙව්වා හැමෙම මේ කංකමගේ හැම එල්මි ගොතුන් واهك دكي بيكن إصلاح كربي هما إدوه برا ندوس نوتي ترجمة رانغول كورن جهفدا مي مسكت تمهنا علمي مسكت كي كهذا كمن هما كم مي كورا كم جس هما مي رانغول كورن جه كم وردان دين يكون بيفلون كوربا هما مسكته نفي بيكن الندان يهو زمان السوري هما
algon me ummato gemme bodati ilmerinna badairu ame buhuringe to me ilmerin faha korawa kantatta hame wara bodati ilmerin sama kushen ebur kure famagi da kantatto go se bur be faru me sunna jamaata hilafa bunai fadenge be fulon kiya dal ma hawdu ganone gawmu ganoni amu baddal ustaz ke sabu e ka kantatto gina asar ko fahunna ne me kantatta ke algon me ka mi inge mi hun mi kan kamuga boda ilmi gota mi ihtirama adab ihtirama kuga wahadakan kuran je kame den algon me pen ilmbere kolo ki adab vir wara boda mi kamuga nasehedde bavidalu wani wara rangalu nasehedde vidalu wani ilmeringe mi hunna kada rangalu num bay kantatta eba hure bay far den vidalu wani komme mi hekos mi kan kamuga badashe ilmerige bas fulen emme rangalu manege negen otiyamu na imane ganegeto nagafa den ebe fulna faafu saydannawa he rahmatullahi du'a qurash hemma mi kandelegen bodati bidwa verinna mi bidwa fatura bidwa tammi ummatuga fatura mi sam me baba ko bidwa tak gwala shiyaina sufinna mi kahala mi hunna sunnat jamaatu gelmeringe tere kommes massadege mi kushek kurai fahuri bekadu nailmen war boda faro korwa de hasako ummatattaka bodati ilmi masakkata du korwa fa bodati ilmerin mikamu gelmer war bodan istisna korwa ei hama eber war bodati kantatta ebe fulo khilaf wedana be fulo ham kurim mi bayan kuri ko tem ebe fulna mi adabu veri kama ko wakadakka ebe fulna demwa gadarudi adi mi kuraifawa rangalu kantatta qabulu ko mi gos kantatta du kulma ke sunna jama kurisure meda hama tabawum anna usul em wara rangalu usulen e ade shaykh islam ibn taymiyyah fada ibn qayyim fada be fulunge masakkatu wara rangala be fulwana amadi kotu e manhaju tatbiq kurawwa fe malugunu mem segen iberen hasil kokgen ade kuriya fahuge elmerin ekan kamuga engulwa faiwa riveti gotan alugunu mem mimasatoga wahaka dakka adi approach kuramman he mirege mi baddalum sagun nimmalana bagutam fa watirat koraviya denganna budaduga reves dihe nota dihe gir fanal men fashane rat koraviya mite algon discuss kollafa bagutonekas yudan qur'ana subhanakallah wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk